الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله. نشكره ولا نكفره، ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك، فقنا عذابك يوم تبعث عبادك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه ومن تمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah komo de Allah tiga, o de Allah kufa, o de Allah mama, o de Allah ɲaga subhana, a ga no ɲaana komoyi fu be ni ga Allah tiga na neemanin bire. Allah ga no ɲaana komoyi fu be ni ga seberini jarebiyun birenŋa. O de Allahu Ta'ala ɲaga hammi ga sere su, li ga sere su. Allah o be su fallen xala. Allah la o be su hammin jarana, Allah ga no hammini ŋurugindini. O de Allah ɲaga wotunto, Allah ga ne saha kinniya. O kara furu Allah kinniya, Allah ga ne, Allah ga ne Firdausil A'la ɲaana o di su sebe tiranŋa. O gollu, o digamu, o ŋanniyu, Allah ga ni su ɲaana khalisan li wajhillah. Allah ga ni ɲaana Allah baane yo so xanne ma. Hadamaru mu ŋa na kawan gollenŋa moxo su, Allah ga me murite xafu ɲaani. I ga na bara, Allah ga na ni muruti golle be ke ɲa legene. Annabi de ke ɲa ko alayhi salatu wassalam. A da yogo xibaare ko nanti de wora ga yilene arjanna moxo be ga liŋa da. A sababun ni a da safe ɲa bugu killenŋa nan tammaxa sere toro. A da Allah baane ya muru a kota ga gunnenŋa. Allah de tugati ken golle a da arjanna kitati. Golli roxente Allah n xibaare, golli gebente Allah n pi. Allah ge muriti golle be Allah ne ke ɲa ragana. Jaman xibaarente Allah n pi, jama roxen xibaarente Allah n pi. Jama be geri golle ɲa ti Allah, Allah ne ken jama ya golle lagana. Allah ga no gollu ɲaana ti Allah. Allah ga no gollu ɲaana khalisan li wajhillah. Ken dangi en palle, saro ga rono temun noxo. Ono mammanin kuɲi, Mamma Gumba Jawara, a de jama muma, ken ga ni Jamaatu Raja. I be gere ke conférence bere kinte organiser. En fait, sere ŋa na Allah n xibaare organiser, nan xiri nan tan nan kefiya, a ni mulla an na baraje nge be ɲa kita. O su fay taxunu ke taxe be yere. Jamaatu Raja a ɲa sababu ya, i do bogu wandi problème ni, o ga no saloni ko fay yogo a maxan sefene. O fay sefene yogo ya vin kamma. Mais ke eri noxo, i do kisi no bogu golli buru ɲaŋe. Walma fay harame yogo a fay ni TikTok kamma. Mais i do futu bakka ke suwa, nalli waxati ɲa o danŋa, o ne barajen baane ya kitta. Baane, malaikanu ɲanxana i ga jama ke battenŋa. I ga junubu yanpeye ŋoda, i ga duwanŋa o danŋa xadi. I ya ɲa sababu ya, o ge taxu ke yi. Allah ga ne kofo ke wurigindini. Allah ga ne bere ke rono o di xibarun siya. Ken dangi en palle xaramoxoni beni go karonŋa. Nteyenŋa Abu Habiba Muhammad Harun Darame, aywa, nogenŋa o xaramoxo jango jagena, Allah ga no di tugana. Na gollu ku suraga. O faba suga barake yere. Yogoni giri ma Rouen, bire sunge kongo. Rouen ko, o ye wosono tiya bire su. Conférence ŋa na ɲa noxu su, i gilli banŋe i ga rini. I yogoni fare ɲi maxa liyo ɲa i suxuba ke, i fage giri no ɲa direct nandi conférence ke yere. Boyde Allah ya muru tey. Allah ga ne golle ke ragana. Allah ga ne ragana. Cheikh Adama Kamara de jama muma. Allah ga ne o da xattu gana na saha kili. Dumen. An ga na golle siri baane ber la horoman xaso a dubleneya. Ore Allah ɲaga, Allah ga no gollu lagana. Allah ga ni gobondi na noxonŋa. Ya Rabbal alamin. Mani din pabani, lenkin ke ga mulana sefe ke be kamma. Koy temu keni, komen na Allah ɲameri xannun deberini kam moxo. An ne du kisini na du tanga baka Allah kabanta fininŋa kam moxo. Nde nokta yogo a wutu, nanti al ibadatul mafquda. Allah mbatte yogo yani, ayo maxa kofoni kume o mungu de. Sere gebe me simme ken Allah mbatte kamma, sere gebe me du jate laga kamma, Na ɲi ke Alla n batte, a ya nda Alla komo suru samanto ku sirondi. A ya ɲa sababu ya, i gere arjanna kita. A ya ɲa sababu ya, i ge tolonŋo duna dun bireyen noxon ŋa, i ge mero wandi haqqe, sakete Alla haqqe. Alla komo, al ibada al mafquda, xayti ke be geni a ge perdi o noxon ŋa sasa, Alla n batte be geni ken ŋa. Ken ni muraqabatullah. Komen na Alla simma bire su, nanti Alla yengente ɲaani n kamma. Sere ge be yan pratiquer, sere ge be yan mungude ke yi. Ante simmana nanti Allahu Taala a yengente ŋi kamma. A ga na tu nanti n ga golliɲa noqu be, caméra ɲaani no, walma n pay sikki, patron ɲaxe ɲa fay ŋa, a gi n pay ni n ga gollini. Ken bire a ye golle ke deberini, moxo be ga gemme patron ŋa. Ma ga na tu nanti caméra ŋa noqu be, i korosini ken golle ɲa moxo ŋa. Mais o ku mungude. Komen nan xawa, na ke Alla n batte, na ke a ra ɲin kolla. An ga na ɲa n baane wo, an ga na ɲi jama wo, na du korosi Alla yi. Nan ti Alla korosinde ŋa da n batte, Alla nte muku Alla yi. أيها المسلمون، silamin, hadamarenme ga na simme, nanti Alla tuwaxu ɲaane fo su kamma, xibaare be gi ɲonkin ŋa, Alla ya ne xala. Ŋaniye be gi sondome, Allahu Taala ŋa xala subhana, n ga lahala su, n ga sefe su konŋo, n ga girinan xanne su deberini, n ga dagana liye su deberini, Alla ya su xala baane ti baane, baane ti baane. Komen ga na ke simma, an ŋa kanna Alla yi. An ŋa du korosini na Alla haqqun toxono. An ŋa kanna, an ŋa yagunu, nanti Alla yi n xala. Amma wori, an tel fo ke, fini ya noxon ŋa, an te mulla sere su ni wori. Manneni, bawoni haramen gebe ɲa fay, an ga fayini. Mema n ga na ɲa fayini, mangiran karan pay, gelli sere ga ntono a gi n payini. Mais simme, kammu ke kaman xa. An de ko dunan téléphone ŋa, i maxa tu fi be ga kun téléphone noxon ŋa. I ga na ti sasa kundu, o no téléphone ko dun kini me, o ni fay. Ke koye noxo, an gede ke be ɲa téléphone ke noxo, an gede image su fay, an gede vidéo su fay, an gede audio su terinka, man gede audio su sanki, man gede vidéo su publier, nanti i nan taxundi jama ke noxo, nan téléphone ke raga fo su an gede deberi ke koye noxo, i na ro projecteur ŋa o na fay, o su bakati fenêtre ni ɲa. Bawoni an ŋa xibaaru ɲini gakkun téléphone, an me duda taxu nanti gakkun ŋa dungene na ke deberi. An ŋa fini walla simbara téléphone, an ma simma nanti simbara ye ken deberini. Xa ga na xa téléphone ku koyi me. Xaranmoxo yogo do ma konŋo. Tangante dungene, nanti be su na ŋa kile. An ga golle su deberini koyen noxo. Caméra kasen na ɲa da n batte. A ga n filmene mukken ŋa, an ta xala. An ga fofo su deberini. An ga sefe su konŋo. An ga telle noxu su. An ga wandi gundo be borotono. An ga sere be lebunu. Man ga sere be kana. I na caméra ŋutu, i na n filme xasu bane noxo. Xaso ke ga na timme, i na n xiri appel. Moustapha Soumaré, caméraman ɲa ɲi da n batte, caméra kase. An ga ɲi tele golɲa noxu ke, an ga ri na ɲa n filmena. An ga ɲa n salo ke noxo, a ɲa n filmena. An ɲa ken daga soxade lemunu, an bane ga salo ke, téléphone ke ga maxa, caméraman ke ɲa su filmene da n batte ŋa. An ga ɲi moxo su deberini xaso noxo, Moustapha o de deberi a kase ti n payo maxa. O ye mulla, o na silamini su xiri, nan pammin xiri, o na ro tele ŋa, o su na fay. Moustapha nte dungene. Simbara nte dungene. A ye tigere kebe ɲaxama noxon ŋa. A ye tigere wandu be ni bonondi de fo ŋa telle. A ye tigere gundo be ni borote. A ye tigere sere be kana lebu. A su ane an ta xala. I tangante dungene. I na ro tele ŋa xa su na fay. Xumbene tele Alla jomme ŋa su an baka xala an moxo ti. An ga me dunŋe lenki xalle, xumbene xalle, a ke legeri noxun ni yimbe ɲa. Yere yagu ɲani ta, gakku ɲande ke deberi. N taxa gakkun terin kana, an kati ke bare deberi, surtout. Ou bien n paba fay taxunu, a na ti nan bogu xabila ŋa, i di n te xibare, ɲane ke, xalas a ɲeme, na daga jamane tana na ɲano, ma kempe, me lahara kente. A su ya n bakka xala, an ga na yagu. A su ya n bakka xala, ken ɲa na Nabi ɲimmu ga tini, "ولا تخزنا يوم القيامة." Alla moxo yagundi lahara. An ga na yagu lahara, a su su ya n bakka xala. An ga tu nanti, an ga fofo su deberini. Sere gabe yogo. a kota. An de men jange be yan kutini me ya kota. Mamma an de yogo fay dagana lini. Billahi gana gundoni ku gorota. Xa nta xa sefene me da. A fay soyini katanga, men xibare be ga maxa i téléphone ŋa nda koyanga xa nta xa me kuɲini. Kine, men gande tu kebe ga papan téléphone. Ante sere na danga lenki. Wa keda, i ti kome ŋa na ke simma. Na lahara joten pay nan tange korosini, ange yagunu Allah. En fait, ku kanna soro ku digamu ku yayi, a do soro ku toxon bononde kebe ga rono kamma, o na yaxen do Allah. La, an ga na karante lallaba, an ge konu soro ku be, an ga na kara i mente lankin Allah. An ge yaxu soro ku be na lankute ke, na muxiya na deberi nan ti yaxen do Allah, an ga na kara i men, furuwan kanene mina xana la furenga ke, gelli yere fay wuruna nga fina. I konu ay na sere sugan kati janaba wankina, Allah i furenga kini. Xote tanani. Men te dungine mi gande sere ɲa muru furu wankana na lawa. A falle i ntaxa dungine danna likanga, i tini nan toxo glace ke noxo ɲayi. Amme soro wori ga ballanga fonne fonne. Yiramu be ni geɲanga simbara i ni sede xiniya. Sogurogo ku xaran toppuni, i ntaxa dungine nirondi keta. I fay ballanga fonne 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 fonne. Xari an ga na n pofo suwara de soro ku be, xalasi mungu danga. An ka n patele ga kunka, me kalle ke ga na ri, i ni n toxo ke bakkeya. N patele bade ɲayi. Bade ne minne lenki. I ni n toxo mbege, i ntaxa tini Haruna, i ni sallini ga kumpurenga minne la. I tini furen ne minne, xalasa ɲeme. Ga kulle mo, i ntaxa tini Khadija, faba Haruna remme, i tini a da timeni, i da n toxo ɲa i fase bakka su kamma. Angire nabure be toxo, i ntaxa tini simbara nabure, i tini xeye ɲayi. Soro ku fay ballanga, i ga i fasene bakke fonne fonne. An ɲaxu furujanto ɲen, i ntaxa n toxo kongo di batte. An ga fu be ni mulla, fammi ke noxo, i ma fata lankinallay. Allo muku i ma fay biyen kutuna daga n kinallay. Et puis, ga na i te lankini, i nan sitiniya. I nan borana bakka ɲirame ke su yayi. I ne kasanke ɲaronanga, i nan mamallaga, i na siti. I ga te lan soxondi kumme be Allah nta yillene, ke sibiri haqqeyan. I nan soxondi nan karaɲa kamma. I ma xempe kenga gadi la, i na ti gade tufani la kamma. I ma xempe kenga la, i na ti gade dore le gana tufani kuno gan sappi. Xari fankero rege maxa kite. I ma xempe kenga bal, xari dore la kamma. A falle i ni biyen kutina sage nar Faransiya a su baranga. Mamani manemene no i furun pay saqa, gellindo gi tunci kara, seremene ga xabura ke jura nan daga duwada. Papani maneme fay saqa, seremene ga xari sigi xaburan kamma na jura nan duwada. La, soro ku su baranga, i daga n kina Allah i di falle koy, singande Allah na. Allah kebe. Naam, muraqaba ni ke ɲa yi. Komen na ke ya simma, an ga na ke simma, an ŋa kisini. Ke ɲa ni, Allah samantunde ke kille ya tara. Subhana man ahata bi ilmi. Xari Allahu Taala n be tuwaxu ŋe yenge fo su kamma. Xibare su go maxa Allah ya su xala. An ŋa tuwa, an te tuwo, Allah wa su xala. An ga moxo su, an ma wori. Carte SIM be ga téléphone ŋa, pisi ŋa. An ga na n pisi ke fay, noqu be ga kori lemma mexe ŋa ye. En fait, ke, an ga na ɲi noqu su, an ga na ɲi appel su, réseau gumu ku ye to an ga digame su ko. I ye bakka xala. An ken dane, ndeke ko an bane ya danga, réseau gumu ŋe kamma ya su terin kana A à Z. Naam, maintenant Allah ti alimun bi dhati sudur. Carte SIM be ga an sondome ke, gellange ma simma, an ga ri na simma, an ga ri na deberi, Allah ti alimun bi dhati sudur. Ke ɲa na ga ti xadanga, wa asirru qawlakum aw ijharu bi. An da ni ŋanda, an pimbanganda, an da ni ŋanda mugundi, asirru indahu alaniya. Gundon de bange sumbana Allah bange. Ti sondome ke ɲanderanga. An sondon ka ceke fa nke ya maxa. Caméra be ga dan batte, a ya xen payan kamma, nke Allah ŋa xala ɲa xenga. Ken Allahu Taala ŋa ti, subhanahu wa ta'ala, ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. O kama ŋa la, an ɲa ni ti o ga kebe gundono, a do ga kebe bangana. وما يخفى على الله من شيء. Fo su nte muxanke Allah o xibarunŋa. O ga moxo su deberini an ɲa na su xala. في الأرض ولا في السماء. Kammunde ɲiɲe, o ga fo su wa deberini. Allah o dan kutaya. Wa illa an ga su xala o lante muxanŋa. O xa tele ndegeran banŋeya. Ken ɲa ni Ali ibn Abi Talib. A ga da wasiyan kine yugo yogo a ti menne, اتق الله الذي لا بد لك من لقائه ولا منتهى لك من دونه فإنه يملك الدنيا والآخرة. A ti kono Alla, solution ga nta an tella gemmalle maxa wa. An da liŋa nda Alla butu, a ga na liŋa nda maxa Alla butu. Fu be ni ga Alla kana, fu be ni ga annabi kana, i duŋe wo, i bara wo, wallahi kota i ni sitina i ga tilli kini Alla. I ni moxo koŋo Alla da, Alla ni tirindini ya, i gere xibaare su ko, ma xibaare su ge pasaŋa. Allahu Taala nti ŋa su xala, baane ti baane. Alla illa koŋo ra Suratul An'am noxo ŋa. Nanti menne, وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو. Allahu Taala nde manne ko, a ti, مفاتيح الغيب, gundon xarle mani ke Alla ya maxa. Bi maana Alla nte koduro nan telfo, kodu ke kilenni ke ɲa maxa. An ga kodu berene soron na maxa wori, sere maxa wutan palle. La, Alla ti kodun xarle be, مفاتيح الغيب. Gundo ke da an ga kamare, a kilenni ke Alla ya maxa. لا يعلمها إلا هو. Sere su nte gundoni ku su xala إلا هو, ma ga nta ɲa Alla. ويعلم ما في البر والبحر. Fo su ga kammu ke ya, a ɲa kammu ɲa xabaɲen, a ɲa ɲiɲen kamma ya, والبحر, a ɲa xari jinŋure ya ba. Allahu Taala nti ŋa su xala. A su tuwaxu ŋi maxa. Xa da Alla terinka xadi subhana. A ti menne, وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. لا إله إلا الله. Fanke ŋa na giri. Fanka xoore ŋa na giri. Xa yaxente yittu ŋa sikki, fleur ni ŋa baŋe su. Yitti deri baane nte dottini. Ma a ga n bogu Alla tuwaxu noxo. Fanke ŋa na giri, a na yitti deru manne me yontono telle. Yittu kingi manne me no i ga berebe tun. Mais Alla ti yitti deri baane, baane. A nte dottini bakka yitte ŋa, إلا يعلمها. Ma ga nta ɲa a tuwaxu ndi maxa, a ga dottini waxati be, a ga dottini biran be, hari milliard yitti dere ŋa na dotti, fo su dotti waxati, Alla ti a su tuwaxu ŋi maxa, ɲaxe ŋa su, ŋa su xala. ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Funti fo su nte ɲiɲen noxo ŋa, Alla ya su xala. Fo fo su, an gede korote be bulu wo, an gede fantaŋe be bulu wo, an gede bakkane be kasanka wo, na sugo laxe lifi wo, Alla ti an ga fo fo su ya deberini, wuron bitan binne ɲani ba, ŋa su xala baane ti baane, baane ti baane, baane ti baane. Mais fo xayen tono, fo kawanten tono, funti fon tono, إلا يعلمها. Ma ga nta ɲa n ke Alla n tuwaxu ŋa yi. A ro konondi menne, إلا في كتاب مبين. A safante ɲa ni kitaaben noxo, ke be bangante geni. Lahara kota i na ri kitaabe ke kinaŋa. وعرضوا على ربك صفا. لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة. بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. سبحان الله. Allahu Taala nti i na ri xariti يوم القيامة. Xa su na ri sigi Alla jommen ŋa. حفاة عراة غرلا. A su durun binne ɲani. Alla ga da an taga moxo be, an sikki kundu ɲa yi. Alla ga da an taga moxo be, yiramen nta ŋa, toppun nta ŋa. Alla ga da an timmanten li ti duna moxo be, an ka sikki kundu ɲa. O ma Aisha ga tini Annabi da alayhi salam, ke ti soronte tini na me fayi geni, i durun geni. A ti foyono ŋa gede be su suxulandi, a su kannaya. An te simmana nan tan duroni. Tellement que hawje, an ke ɲimmente tu ma yirame ya ŋa, ma yirame nta ŋa, an te ka ken simmana. Allahu Taala nti i na ran kitaabe ŋa ra ŋure. Kitaabe ŋa na kinaŋa, ta kamantini ما لهذا الكتاب. Manne xane ke kitaabe noxo. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Xari fo butinnen tono a gede toxono. N gede fofo su deberi. N gede fofo su ko. A da su safaya baane baane. Tuwanon ti. Xaranga muɲiye be deberini. Nan kam, na muɲi muɲiyen deberi. Lahara ŋa safante ɲi nan kitaabe. An ga moxon koŋo Alla da. I ti bal, xaranga gutumeye be deberini. Ko a ga sebetani Imamu Ahmad rahimahullah. Xaranga tini, noxon ŋin kutunu. An ŋa ke e xanne, an ga safante ɲini Alla banŋe xumbene. An gede fofo su wa debe. Tana ko si ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. A su sefe, ووجدوا ما عملوا حاضرا. Xa gere fofo su deberi an duna dun bire, an ga su ɲini du kane. ولا يظلم ربك أحدا. Alla tintantorono. Ke yani muraqaba, komen na du korosi. Ke ɲani Abdullah ibn Dinar a ye konŋo. Ke riwaya yogo i ye konŋo na dambe kati Ibn Umar. Mais ke riwaya Abdullah ibn Dinar, radiyallahu anhu wa arda. A boguya, a ga telle hijunŋa. Na Umaru toxo killenŋa, a tuma killenŋa. Na toxono, a yaxenŋe nagana yigo, a de tammi sonŋe yanqana bakka giden kamma i gare. Umaru ye mulla, Alla korosinde, sere nan simme do Alla yi, i na nagana ke fitu, a ga la hala kebe. Ibn Umar riwaya, a ta danga jimpaya mini, a ti suminte ɲani. A ti suminte ɲani, ke gunjola noxo, a ga naganini, fo su sunta maxa, xa ti suminte ɲani. Tanke sumini, ke kota xote, ke kite gunne, a ti nde lenki dakuɲa muɲi xumbene xallen kane. Nde lenki toraɲa préféré xumbene xallen kane. Ke ɲani tuwana yogo geti, o de kilimunin xobo, na ventilonin xobo, duna salairin kanne maxa. Duna towoyen xanne maxa. To de manne wara du kane xaburanŋa, salaire be go du kunonŋa. Walma yimbe, sere be gana taxunonŋa. Tande manne warano. Ande kan kilimu warano, mande kan ventilateur warano. Umar de lemine ke tirindi. A ti lemine ke da, tammise bane xobinŋa. A ti Umaru da, ana mamluk. Nkeni kome ɲayi. Ngollini n kama ɲa maxa, a ya foni tammiso ku. Umaru lante gagananŋa. Umaru tadanŋa, tammise bane gaginŋa. An ga na daga, an na ko an kama nda, an na ti, turunŋu ɲande tammise ke yiga. Koy sasa fullun poge be ga kebe de berni karay. Inda jalli dan nan batenŋa na ti na ke sanko ma wori. Xa ga na ɲa murunu, kembire i de gaga, aywa, bay jomun konŋa. I de ɲi tontonŋe. Naam, an ga na sirne kebe de romoro, romoro kuwa, aye Dakaro Pikine ya nonŋa. Khalas. A ti manne, a ti n po feti tammise. Umar ye mulla, na tu nanti ke lemine, gella gidu korosini Alla yi, a ga simme Alla kamma. A do Umaru ya fay gunnenŋa. A ga nde gaga Umaru ya, a ga na ti turunŋunde yiga, a yogo ye a sakke ya nagana ɲani. Naam, a ti Umaru danŋa, ayna Allah? Umar, n ga na tandanŋa turunŋunde tammise ke yiga na ni n pa gaga na ŋa na xalisi laga. Umaru, Alla ne minne. Umaru, n ga na i tele garen kon patero ke danŋa. Nanti turunŋunde tammise ke yiga, ayna Allah? Me yagu Alla yi, nanti Alla yi n xala. N ga sefene do patero ke Alla yi n xala. Me yagu Alla yi ba. Ti lemine nde ya xanji ɲon toxi kundunŋa toxo tina. Ayna Allah? E Alla korosinde ne minne. Ma ande yokuma ne me tu golɲan no panda gare ni kanŋa, ayna Allah? Alla korosinden xa. Ma ande metron ti kuma ne me fe ya nga rona no gonga. Nanti contrôle nte lenki. Ma contrôle interne, ayna Allah? Alla ne minne. Ande heure ni manne me raga. I ga nan tirindi alli kan heure. Nde yogo ɲi gollini me kamma. Nda kama a butinŋa do ke ɲa, o ga danŋe ɲa do ke ɲa. Golliɲan noxu i do tirindiya. O de joppa kalle. I ti na maxa ken ko. O de joppa minuit ndi ma ɲa, wurdu golle ɲani. Mais a kamanti, patron nge xirinde a kamanti, o de joppa geni 21h45. Ke ɲa na kontaran kamma. Patron ke ti danŋa, est-ce que Haruna il est là? A ti Haruna heno. Ay meri golliɲan noxunŋa. A geri golliɲan noxu. A ti Haruna, xari kalle? Nti minuit pile. Soninko ɲaana, a lo ɲaana ni terga, xiri su fayan. A di n ka, n xa de ka. Awi. N ti, mais pourquoi n gi n kana? Ti xa ne soron gollun bonondini. Xa ɲaana sababu i ga soron ŋalla. Xa ni munafiq. N ti papa. Haruna ni wa danŋa lenki. Ori minuit ɲa. Xunbene an ga na ri Haruna conférence, a ga na sefe garen kamma, an ken escroc ya fotini, wo su ŋo golliɲan ka Haruna imme waqa. N ken te kannan ke n gi ɲa xellono Allah. An da ni patron da no wara. N geri eri be ne ke ɲa ko like eriya. N ke arja, n de kon patron da, n ke arja gen tamma ne Allah. An ne ke ɲa ko, a golɲa ɲokke yogo don bonni maxa. I ti na maxa ko, n de patron kiri direct, n de photo nta bonni n ke a maxa yere kun. A ti c'est pas grave. Khalas. Mais ke nta lindu bi de. Ku patron xalisi lamanu batena Allah kuta. Ayna Allah, Allah ne minne. A ti Allah ne minne. A gida ke sefe ma be. فبكى عمر رضي الله عنه. Umaru toxo wunu a ga wunu. Kene mine fay senta danga. Ane koma hunne. A fay gunne ɲa. A la ni profiter na ga tamise ke gagana. A la ni profiter na xalisin kita. Naam, walakin a di Allah ya simma. A di tampiye ŋarano. A simma Allah korosinde ɲa. Xayetu, ومن يتق الله يجعل له مخرجا. An ga na ko na Allah ne bugu noxun kinna, a ma tunanti Umar. Umaru da kitten laga, a da daga katti patron ŋa. A ti, n de ke xanne xora xundi tagere sefe be ko. Umaru ne ke ɲa ko, a ti, أعتقتك بهذه الكلمة في الدنيا، وأرجو أن تعتقك في الآخرة. N da n xanne xora xude ti ku digamu be an ga di ko, an ta ɲaana sere da ŋa kome. Umaru ya xalisin tuga, nanti patron na ke wara an ta ɲaana sere da kome. Ke be ga kanna Allah gunne ŋa, a ga Allah korosinden payi. Umar ti n da n xanne xora xundi ti ku digan xannu be an ga di ko an ga ti ayna Allah. Ŋa jikki Allah. Allah na n xanne xora xundi yimbe ŋa ti ku digan xannu be an ga kamma. Naam. Naam, Allah komo, ke an dangi Umaru xanne ŋa. I de Abdullahi bun Fattah tirindi nanti komen di du korosi Allah. Saketo kula horo man kasu be ni noxon ŋa. Komen na ɲago anna Allah kunga ti ke ɲaana kammoxo. A ti, a de safo yogoni ko be su na ken pay, an ga na ɲi fo su deberini, an ga simmina do Allah. A ti manne, إذا كنت فاعلا, an ga na ɲi an ga golle su deberini, an ga na ɲi golle deberini, فانظر نظر الله إليك. An nan simme Allah fayinde ŋa katta ŋa golle ke noxo. An nan simme do Allah kamera ŋa, an ga na ɲi golle be deberini. A ti an ga na ɲi golle su deberini, an na Allah fayinde, nanti Allah yaxe ɲaani ŋa. Lante moxo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yin kala, ma tangana ɲi fo su deberini, maxa soro ku kamera n payde, tanna Allah xalle ke faydu kamma. A ti keni fana be ŋa konŋo, ku do komen ni du korosi Allah subhanahu wa ta'ala. A ti, وإذا كنت قائلا, ma an ga na ɲi sefene, ma an ga na ɲi ojo sankini, maxa j'aime ni ku fayde, soron ga tini. Allah ga kun ojo siro. Masha Allah ga kun vidéo siro. Be ga commentaire a ku ke deberini. Maxa ken pay. La wallah. Tanna lamu ke ɲa fay an ga sefe be ko. An ga na ɲi ojo sankini, ma an ga na ɲi vidéo publier ne, tanna n paxa fayindi katti soro ku ga soxo be timmanda. La, tanna n payindi katti malaika nu ku ga ke be safana ŋa da. An na ke ɲa fay. Soro ku mexi fay. An da li ŋa nda sere su maxa n vidéo yimme fay ma sere baane. Wallahi, a ga na ko na Allah, malaika ŋa ba soro ku ya. Baytul Ma'mur fay kammun ŋa, salli waxati su ga yi, 70000 malaika ni an telle salli, ku ŋa na bogu miside ŋa, turun taxa jofene ke ŋa ma duna gange. Turun taxa kiɲene ku ŋa ila yawmil qiyama, ma duna ga n giri kota be. Maxa soro ku jaman pay, n ga na ke sefe ko ne abonné ŋe ben kita, an da li ŋa ga da xa sun kitte baki ŋa gelli lenki. Malaika nu ku ga ke be safana, an ga audio be sankini wo. An ga sofo be ni konŋo WhatsApp ni ku wo, TikTok ni ku kamma. A live ke maxa jaman pay, 1 million ɲa fay suyini live. La, milliard malaika nen xa fa suyini live ke ya. I kunne safana ya, Allah nan korosina kamma xumbe. A ti, وإذا كنت قائلا, an ga na ɲi sefe konŋo, Allah mu ken, Allah ga mu ko an ga sofo be konŋo, simme Allah mu giyen ŋa. وإذا كنت ساكتا, gella an ga na ɲi kurunu xa, a ti an ga na ɲi gollini, an na manne simma Allah fayinden pay an gollun noxo. An ga na ɲi sefene, an na Allah mu ken, an ta Allah in kana n ga fo su konŋo, a ti an na ken pay an gollun noxo. وإذا كنت ساكتا, gella an ga na ɲi kurunu. An te golle ne berni sa. Mante sefene ga, mante kunte ɲa fay kurunu. فانظر علم الله فيك. Allah tuwaxun paydu kamma. Xari n ga kurunu, Allah yin kala ke be gin sondomme a ga pasene moxo su wa. A ti i be ga na ke deberi, a ti ke yani, komen di du korosi Allah. A de suratu Toha ayen ko nanti Allahu Taala ŋe ti, Musa de Haruna danŋa, إنني معكما أسمع وأرى. Nanti Musa de Haruna xa daga. Mais xa ga fofo su konŋo ŋa su muku. Xa ga fofo su ɲaana ŋa su walla. Xa daga. Ke tanke an ɲimme na sefe moxontu. An na an golli moxontu. Naam. Alla komo. Ken ɲa ni Allahu Taala ngede ko subhana, a ga ti annabi da alayhi salam, وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. Subhanallah. A ti, an nta ɲaana lahala su noxo, an nta ɲaana moxo su noxo, an ŋotunte ɲaani ba, an sahante ɲaani ba, an bannan ma ɲaani ba, an miskinan ma ɲaani ba, an toxo gume yaani ba, an toxo ntanŋe yaani ba, an daraja gume yaani ba, a tange ɲa lahala su noxo ŋa. An ga xaranŋe su deberini gelli Qur'ane, an ga golle su deberini nakra, إلا كنا عليكم شهودا. Xa nke Alla i da xa batte ŋa xa ga fo su deberini. Ŋa su xala. Ŋa su xala. Fo su ga pasene ŋa su xala. إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Misqala dharra haqqen ti ɲi na xa gollu ŋa, xa gi deberini. Gelli golli sire, ma golli bure, ɲiɲen kamma, ma kammu ŋa, a fo gebe wo, a fo rexe wo, a fumu wo, a roxo wo, a baraxato wo, a mise wo, Alla ti a su safante ɲaani maxa, kumbena nara moxo ko. إنا كنا نستنسخ. نستنسخ، نسخة، نسخة، نسخة. Tuwanun ti Alla gede ke aye ko, ti ke ŋure na ngede gare su ko, gare listi ndura ɲaaneno, a de listi tanante kefini me. An gede harame su yiga, ken xa listi ndura ɲaaneno. An gede feye su deberi, a listi ndura ɲaaneno. Xumbenene listi ke koyina ŋa, xa geni golle su deberi. Ma, kono xumbene yan xotono. Lahara. Ke ɲa ni lendumbe ŋa, lendumbe ɲinte, يوم يجعل الولدان شيبا. Lendumbe. Telma lahara xotengeni, a jotintengeni, a yinten suxura ŋa bas. I ti ke lendumbe ma lankute deberi, a me junumu deberi, mais lahara kanne ŋa na lendumbe ɲinten xurandi. Xirise be xa ɲinten ke xura duna ya lankute noxo. An ken telle manne ko Alla da subhanahu wa ta'ala. Alla komo, komen na Alla korosinde laga, an na ken simma du kamma. Ibni Sammaki a de manne ko, a ti, أوصاني أخي داود بوصية. A ti i axi Dawuda de wasiya yogo a koŋi da. A ti, an nan payindi, biranbe, Alla fayinde na ɲagu nanti Alla mexu ŋori foyi a gedin kaba kebe. An ga na ɲi kebe deberini, maxa Alla xose deberi de. Fillandi, an nan simme do Alla, an ga na ɲa n pi su noxo ŋa nanti Alla yedi ŋa. An nan ɲagu Alla yi, nanti Alla tinte ɲaani ŋa. Ayin xala, ɲonkin na kitte ɲayi. An nan simme nanti Alla senŋin kamma, an da liŋa da anin kere lenki. A tan na du korosi. Ma ke ga na ɲa n kamma, an ga sefe moxon tunu. An ga n digan moxon tunu. Sefe be n ke ga koŋo bire su. A gedin konondi, nte sere su nenene. An ga mulla nan kisi xumbene, lato baka wandunŋa. Maxa suxuleti sere suwa, suxuleti a ɲimme bane. Salafu salihun ti, i ku, i ga na ɲi kalla, a ga na ɲi 70 junubu ga i do Alla naxa, i haqilintaxunte ɲa n kalla. Bawo ni jikkeŋe Alla subhana, fillan kappe ga nta n gollunŋa. Xa i ga na ɲi kalla, na wandi haqqi bane toxo i gollunŋa, a kama meyampa. A ti ye kanna xumbene maxa bi de. Yaxaren bi do musine haqqe nge boga gollunŋa musine. Bire sunŋe koŋo. Wallahi nta xane nene mani. An ga n katta da, an kiye mumaɲa maxa laqqello sere xibare. An ge jofe sere su a xumbene Alla nan gollun kinna, Alla haqqe fante yampana. Arafa sumente ke ɲampana, asurante ke ɲampana. Hijinte ke ɲampana, umrante ke ɲampana. Alla ne wutu bakkan gollu ɲagi kinni ya xumbene. Alla ne tammi son toxono. Nanti ke jexe de, ke jexe takki haqqile yimmentiya. Alla nte dungene ke ŋaqqen toxono magandi xallen tuga sakketi hadamarum. Soro be ni ga soron kana réseaux sociaux ni ku kamma. Soro be ni ga rono nanti na soro ɲa lebu. An na kama mulla. Nke ga na live ntaxundi. Na Mustafa Sumare ka. Na maka, na fabaka. Allahu akbar. Mustafa ma gagné. Mustafa faba gagné. Mustafa yimme gagné. Ngede miniti suɲa live kay. Ken suɲana baraje ɲayi, a ga kini, a ga bakkan gollunŋa, a ga kinini Mustafa Sumare may. A na kina fabay, a na kina yimme, xa gede bonondina ka, xa gede lebu. Bane, miliyari su gede wori, ken su junubu ŋan kamma. Ken suɲana baraje ɲayi xa da a ga kinini. Ken ɲa ni salafu salihu ni yogoni ɲinonŋa. Fare ga na ri katiya, nanti Gaku, Muhammad Haruna ɲa an maxan sefeneya. A ɲi fo a ko ŋandanŋa, an ŋuti kunne manne deberini. A ne kado ɲa wutu, 500 euros, 1000 euros, a na daga ro Muhammad Haruna boîte lettre, a na safa kamma. Muhammad Haruna, merci beaucoup. An pagere baraje ɲeŋindanŋa, na ɲimma golle deberi. Nde mugu nanta ɲi fo a ko ŋinda. Na wari an do baraje, an de kadon kininŋa. Xumbene yogoni ye arjannan kani yogoni kitta i golle fe. Tina Alla tirindi, Alla nkeme ke golle deberi. Ke baraje sugi maxa, ayi amma deberi de Gaku. Mais mama fulane a ɲankana i salon noxo. Ken baraje ɲa fage. Ke papa fulane a ga ɲi metro noxo a ɲa, an maxan sefena a ga na ŋojo ke terinka. A baraje ɲa fay ke. Ku ɲalli kofumay Gaku, i ga ra njo fandi Firdawsinŋa. Nalli sigi yawm alqiyama, ande hasanatu nalli. Wandu nari busu busu anga bane ti bane. An duron na toxi. Ina wandi haqqu ŋutinaranga. Ken ɲa ni serente gollini sereda. An da lingi xada xadi ma din pabaka. N kontana ti ken ɲa, parce que ma fay baraje ɲa kita. Xa ke inde ke fay ɲana sababu a ga baraje ɲa kinni ma. A ga baraje ɲa kinni pabay. Mais pourquoi anga but? Xada ke ke inde falle baraji yogo inte kun kita. Xada ku bonondindu falle baraji yogo meni kun kita Alla bangi. Ɲaxaliya, soronŋa na ɲi dambate i ga fokonŋo, i fay kamma i ga sadaxa ɲa bagandinana, parce que xumena ante li sallu ŋuti maxa. Ante li sumu ŋuti maxa. Ante li umrani ŋuti maxa ya. Abu Huraira tay konŋo hadisenŋa, i da gare go xibaren ko annabi da alayhi salam, إن فلانة تصوم الليل، تصوم النهار وتقوم الليل وتفعل الخيرات وتتصدق، ولكن تؤذي جيرانها. فقال النبي عليه السلام: لا خير فيها، هي في النار، أو هي من أهل النار. I da gare go xibaren ko annabi da, Hakimu de bagandi في المستدرك، ووثقه وصححه الألباني. Nanti ke mamma, wuronte dangina gante sikka sallina Alla da wuron muma. Kiyanŋa mamma kene nafilan sumiyen deberiniya. وتفعل الخيرات. Xeerin golle sugana giri ke mamma ne deberiniya. وتتصدق. Xalisi be ga mamma maxa a ga na Alla mpi mugana sadaxan bagandiniya. Xa annabi ke mamma soromme tuma a nenen toranŋa. Sereme kisi a toranŋa. Annabi ti لا خير فيها, xeerinte ke mammay. هي من أهل النار, yimben communauté ya xumben. Manneni, manneni annabi ga ti لا خير فيها, tuwanun ti a gere soro be ni bonondi kunɲan punŋa golli sire ra gollu lega telle yimben ŋa xumben. Xorono du korosi Alla. Ne ke ɲa konŋo bire su. Suguleti an ɲimme. An ɲimme bangen suni lebuya. Saketi na axi lebu. Na silami hayba. An ga na axi lebu, na silami lebu. Nke ga na tinŋe Cheikh Mahamad Haruna lebu. Alo ɲana, a fammi ke, fammin jakka, fammin xonno sogo. Kebe gante mulla, koy Abu Lahabi ga ɲi do annabi ya moxo be alayhi salam, Qurayshun kon su jakka. A na ri a na fi burun konŋinda, erreur ni be gere kita i debe ŋa, na sefi kamma. Ma kempe. Annabi tangana axi lebu alayhi salam. Alla yimme xa fate lanke lebunu mura, an ŋu tanke nda lebunu ko kita soro ɲa maxa. Na soro man kontirindi, soro ma Medina kon bakkano, ni mulan na simbara tuwa. Adi mane kam moxo, i ga na ta adi mane xallinŋe fe, na taxa kamma, xa tante ɲani, xa fatini simbara, simbara, simbara gere maɲo be ga dane, adi axini sefey mentina xa. Yo. Simbara ne kunduwa, na ra vie privée noxo. Men ke de manne ɲa, nde soro ɲa tirindi. Alo ɲa soro ku, i yogoni mungude xibaru yogoni gere simbara kita. Alo ɲa la, lebu yogoni simbara i gundonŋa, sere sunte tuma bane de Alla naxa. Men ke gere simbara lebu muruna bagan. Lebu ni begin ke sere gante tu, annabi ta Alla ga farni kum bagandan palle. A talla na lebunu ya, man salon naxane, man kompe, man ma kompe Alla wa lebunu. Lebu yogo ya ŋa ma, siri sunta gala. Mais an ŋa muku soron ga koŋo, Alla fa bagandini, an ɲimme faydu haybanate. Manneni, an gere silami be lebu, Alla xa nta n toxono. An te kalla malla gena lebu. I de ken ɲa ko nanti yogoni ɲi no ŋa lebu me ɲi ya. Mais i ga kalla Alla di lebu, a su di lebun ko. Ti parce que i mi dura ga bakka soro lebu ŋa, Alla xa di lebun bagandi sella. Yogoni yene lebu ɲani ya, mais me dungi la xerono wandi lebu. Alla di suturi mi ga kalla, sere su me dungi lebu ko. An ga mula Alla nan suturi, soron suturi xallen kamma. من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. مفهوم المخالفة، an ga na silami lebu, Alla na lebu na في الدنيا, a na lebu يوم القيامة. Alla kum, a kiɲa ba Cheikh. Ha? Lante mulanna lo an ga tino. Naam, Alla komo, xaranmoxo yogo ɲi no. A ga na ɲi halaka ŋa, xirisen ke be ɲa lini halaka ke, i ga masala ŋa da bate. Mais lemine buccinne yogo yeno. A ga na ke lemine wori, a yan direne katte, a ga lemine ke dorono. Ha? Halaka, i ti ni halaka na mani? Xaranŋundi noxo. Halaka noxo i nan kori me kamma xa ga xaranŋa. Majlis xoyi, malle fay ke be deberini, tugu be deberini, a ga tafsiru ndeberini. Wa hakada. Naam. Xaranmoxo ke ga xaranŋundini, lemine ke ga na ra na ya dorono, tani nan xoto xara xirisu ŋa. A xirise yogo ti, ti ken kori fosu famu. Mani nan ken ga ke lemine buccine ya dorono. A ti xa yi mulla na ken ko xada. Xa yi mulla xa na tu, manne manan sigi, nga ke lemine ya dorono nan xoto xa yi ba. I to ye mullo na tu. Xaranmoxo ke de manne ɲa, a ti xirisun da xa na ri lenki, invitation yogo ya ni maxa, ni mulla na boren ge be ɲa keri. Xa yi boren ti, tubanko na ti xuruxurune, pison. Ne mulla na ken ɲa keri. Mais ne mulla xa be ni ga ri ni n banŋe xara, na bori lembane kine sere su be su n daga xurusi. Mais xa na xurusi noxu sere ga nta xa walla noxu be. Xa moxo xirisu be ni ga no ŋa, i ga ri ni xara maxa, a da boren kine sere su nanti be su n dagi xallen xurusi. Be su daga mullin me xa na karan pay do ke serente ra na boren mullin xurusi. Ke na daga ɲongoto escalier ŋure, a ni xallen xurusi. Ke na daga do ke, a ni xallen mullin xurusi. A su di boren xurusin telli, i da soxondi. Lemine ke ga ri ni, a ken di boren birante ɲalli, a da lebo a ma xurusi. Mais ti c'est bizarre, o ko xirisu do xallun xurusi. Leminen ken me xallen xurusi. Xaranmoxon ti, ma ko nge ti ke lemine, na ya dorono nan xota xa. Xa de terinka n ga na tirindi a ga ke be ko. A ti lemine ke da, pourquoi an ge ma an piso ke xurusi? A ti an gere, an to ga na ɲa xurusini. Fofo su na moxo wori, o bani. A ti Alla yin xala, Alla ya xenginga. Lante muqallay, n kora xurusini. N ga na ti n ge xurusini, n ge simmene Alla yengen tengin kam. A ti xare wori, i su ti wallahi ke lemine na xirise n ga na xoto sa. Wa hakada, a da Alla simme ɲa koy. Naam, Alla komo, xoro ɲago Alla subhanahu wa ta'ala, o na Alla korosinde, o na ken simma o du kamma. Yugo yogo ti Junaydi danŋa, an ke, an te dungene ne harame fay, an ke manne gundo na maxa. An ga na ro TikTok noxon ŋa, harame n ga na yiri nan te dungene na fay nan na dangi. An ga na photo bure wori, an te dungene a fayini an na dangi. Manne gundo xa nan ken maxa. An ga nte dungene na harame fay. A ti xa yetu gundo be gi maxa. A ti n ke, n ga na ɲiri haramen pay, Alla fayinde ke ya ni, n ke fayinde ke firindi. Alla gi n ke fayini, ken ɲa n jowo nan xoto n ke ga harame ke fayini na xo sawa. N ti tuma xa yere faamu. A ti Alla fayinde ɲa ni, n ke fayinde n pirni. N ga na tini na ke vidéo télécharger na fay, Alla yengen tengin kamma, Alla ya xengi. Xalas na fayinde ke wara. A ti n ke gundo ni ke bane ay. Na haramen payinde laga na toxono ŋa. قال سفيان الثوري: عليك بالمراقبة ممن لا تخفى عليه خافية، وعليك بالرجاء ممن يملك الوفاء. A ti an na Alla korosinden simma du kamma. Allahu Taala n be fo su ga nte muxu Alla yi. An nan jikkello Alla kamma. Alla be gi layidunin timmandini. Sufyani Sawri ɲi ken ɲa koŋo. An nan du korosi bakka Alla butten ŋa. Alla be lajaba nga kitte, jahannaba na Alla ya maxa, yimben na Alla ya maxa. Arjanna ne Alla ya maxa. An ga fo toxono ŋa ti soro kuwa. He, i soxo ke bane yani, gaku, gaku, waxati yani ya. Gakku ŋeni du nene ti jama ɲa yi. Kallen na li gakku ŋutu ta. Hari watten na gakkun kippa lantaxa sefene. Soron ŋa wurune bane ti bane, bane ti bane, bane ti bane. Wa hakada. An ga na Alla warade soron ɲa yi. Xalas. Soron ŋa tellankina Alla yi falle koyini. Ye ballanŋa. An pinan beri, an na mela Alla. Sari ga ballanŋa nan kina Alla yi xadi. A ti, yimben na Alla ya kita, arjanna na Alla ya kita, an ga na i kanna kona Alla yi. An ga na yagunu yagu Alla ya, sara nga yagunu soron ŋa. Ibn Samat, xayetu a ken ga ɲi tubini. A ga di du korosi moxo be ya. Xa da yere jaate laga, xa da ke jaate. Kota yogo taxuwa. A ga i du jaate lagana. Ken bire a wuyinŋe 60 tandume sine. Mamani xa da yere terinka. Ke fagere i du a tirindi, ay ma fagere question yogo posé i yimme. Yere na fan xoroni de. Ken bire a wuyinne tandume sine ay simbara. A di du jaate laga. A di du korosi nga biton wuyi be lenki, ŋuyin pay tandume sine ay bire yen no. A da kiyun jaate, nde bito mene me bira. Tandume sine, sere be ga na tandume sine bira. A da bito mene me bira. Xayti. Ha? Sere be ga da tandume sine ɲa birene. Ɲiɲe ke yaxen kanna. A kamande bito mene me ɲa bireyen noxon ŋa. Xawa haqqentu, tagedi du jaate, a ti i ga da bito ŋa ken jaate, i de ni 20000, a de komo keregi bito i de ke ɲa bira. Ke ɲa kota nan dangiya. Xa da yere terinka de. Xa da yere terinka. 21000, 500 jours. A ti i komo i tandume sine. I de ken bito ŋa ke ya bira duna noxo. A de jaate ya. 20000, a de komo keregi bito ŋa ke. A ti ga tandume sine, i de ke ɲa bira duna noxon ŋa. Kota su, bito su ga danginiya. I de jaate kundu ɲa yi. A taxu, a xaru, a ga wunu, a ga wunu. I ta ŋunu manne. A ti n ke telle Alla gemmalle maxu xumbene ba. N ke an telle sigi Alla jomme ŋa xumbene. Nde 20000 do komo keregi junubu ga telle sigi Alla. Ken ni kota su a ga na junubu bane ya deberi de. Kota su a ga na Alla n kutay bane deberi bane. A da sere bane ya maxan cefe xalas. Ma da sere bane ya ka xalas. Ma da sere bane ya toro. Ma da sere bane ya nabure ɲaxami. Junubu bane. A ti i ga na jaate. I ga da tandume sine bira. A ga ni kota su i ga ni junubu bane ya deberini. A noxo i ga da 20000 do komo keregi junubu ya deberi. A fay wunu ke ay, Alla ga na ɲi n ke korosini ke ne mane ko Alla. Ken ni sere be ga da junubu bane deberi kota su de. Bane. A da gari bane a kota. Ma da yogo a maxan sefe sere bane xalas a ken peno ŋa. Ma da simbe bure simma kati sere bane ya. Ma da sere bane ya hasida. Ma da harami ba, haramen payta bane. Ma da fo torinka. A geme xawana terinka bane. Tandume sine noxo, ke ŋure na kama ŋa kota saga Alla n kutay bane ya deberini, a da 20000 do komo kerega Alla n kute, talla ga na ɲi n korosini ke xumbene ndugu tene kam moxo a ga wunu. Sere be ga na 20 junubu deberi kiyen noxo. Ha? En fait, ke réseaux sociaux, a na n junubu ɲa double ne telle. An ga na digan buri bane ko, combien millions personnes ne walla dome? Combien personnes ne walla dome? Ken kota dimanche danginte ke, o ga daga tammare ge be deberi, Klamarian. Mustafa Ɲino, a ɲi taxunu vidéo ke. Ken vidéo noxo, a ga daga TikTok ke, n ga da fay wuri, sari ngarini conférence ke, 85 000 vues. Xayetu ken ni mani me, 80000 kerege hadamaren me ande vidéo ke fay. N ga da vidéo bere bere dimanche danginte ke. Imagine, a ga ni n ga nde keyindi bane ya ko a noxo. Ni n ga nda Alla n kutay bane deberi a noxo. Ken koye noxo, a me koye baga fina, a koye ni lenkiya. A noxo, 80000 kerege hadamaren me. lahara kota Alla ni n korosini ke junubun ŋa, ke su xalle baane ti baane. Na ni digan baane, combien million personnes ne walla do me. Ke ɲa na an moxo tuwa, an ga na ɲi fo su sankini. Yogoni yeno ŋa i kara. I kallen palle, i gere batte be toxo duna i golli sire, Alla ɲa kuɲa sababu, Alla yan pi maxa, i de arjanna kitate. I yogoni geni kalla kota be simbara, lajaba me ɲi kamma. Mais i gere audio ni be toxo du falle, i gere vidéo xa funi be sanki, soronga kamma ni partager, ni partager, a ɲa sababu a golli siren su konti, lenka fa yimbe ɲe. Komen ni moxo ti. Saketi la horoman xasun noxo. Ke ɲa ni docteur Mustafa Sobai ademanne ko, a tangana hamminan tangallan kute ndeberini, Alla simma. A fagere étape ni yogoni ya ko. Wallahi sere su an ga na ku étape ni fay, Alla wallan kuten toxono. Ta yogo ndo muse fene gada, Ibrahima ibn Adham, a gere nasihan kine yogo nan tan Allan kuten toxono. Xayetu, Mustafa Sobai gere kebe ko. A tangana ɲamulana Allan kuten deberi. A fagere étape ni yogoni kwanda, anni jopati kundunga, bane ti bane. A fana ti manne, an na simme do Alla yimma. Nan talla ndin taga yin kala. Ayantin nan mexi kuta. Nga sefe be kongo ayande nene ke sefendi. Nga fayinde bere bere ni ayane manni yaxo kuga wori. Andani ngarani mumundi. Andani ngarani pinkindi. Andani ngarani lungundi. Andani ngandana wa tolli ngani soxondi komanga. Me nge birene Alla nema. E na ɲagu nan maxa Alla kuta. Atanna ke simma fana. An ga na ɲallan kute su deberi. Gelli ken simme gana boga ɲin kollanga. Ati fillandi anne manne deberini. An nan simme, yugu xora suru be ge dangi. Abubakar ɲi kanna Alla i kan moxo. Umaru ɲi kanna Alla i kan moxo. I meni ɲananga. An nan simme kun xisaninga. An na du waju. Kun xa gema ŋa ju. Ati, an nan simme ŋana lankute be deberi. Soro ŋana boga xala yagu be ga noxonga. Nan saxamo yagunga, nan saxamo gattenga, a tan na ken payi a noxonga. An ga na du fayi, an ga me yillan palle, a ti daba ɲan posan. Xala saɲewe. An ken kora lankuten toxono ti Alla. An kora toxono ŋa ti Alla komo suru. Kora toxono ti yagu be ga dabatte. Ɲakke ŋa na ke. Min paba gana mu. Min ma gana mu. An kora toxono ŋa ti kesu. A ti kembire. An yille na ɲa daba ŋa. Bal hum adall. A ti daba ɲan posanga. Alla komo, a legere Sufyani Thawri, a xaralli mayogo ga xibare yogo kongo, o ne legerindini ken ɲa yi. A ti ken kawa fi xaranmoxo i buru, i xaranmoxo ga na ɲi sefene, kayiti lemme yogo a na jiba, a ni ken ɲa baga na na xara, a falla na ri jiba, a na sefe. Sufyani Thawri a ga na ɲi yigene, kayiti lemme yogo a ne maxa, a ni ken kayiti lemme a fayi. An da fayi fonne, a na ri jiba. A ga na ɲi telle noxu su, mais sere su nte tu manne safantene kayiti lemme ke noxo. Xa xaralenma ke ɲi dabatte ɲa a ga korosini, na tu manne baane ne xaranmoxo maxa. A ga na ɲi fo su deberini, fo kana ke kayiti lemme a ŋuɲa a na fayi fina. Mais a ga saxa moyi na tirindi, a ga ne da batte ɲa. A ti kota yogo, kayiti lemme ke dotti bakka xaranmoxo ke maxa. A dotti bakka jiba ŋa a me sede. A ga de fayi a ga tini na ri jiba, a xosi jiba n puta dotti. Xaralenma ke xosi, ha, nga ke be murunde kita. A daga kayiti lemme ke wuti. An ke maxa. Ne ko tirindini. Papa Traoré, an ke maxa manne ne kayiti lemme ke no. A ga na ɲi fo su deberini, a na ken pina fayi na fala na ri jiba. Alla toxo ɲaani kayiti ke. An da fayi ta an a simmere Alla. Allahu akbar. Kayitu Sufyana safante, kebe safante nga kayiti ke a. La ilaha illallah. A safante ne kayiti ke a nanti, ya Sufyan, ay me a ne safa kayiti ke a kun. اذكر وقوفك بين يدي الله عز وجل. Ke a safante ne kayiti ke a. E Sufyan, simme an ga telle siga Alla jomme ŋa nga moxo konŋo. Ke a safante ne kayiti ke kam. A ga na ɲi sefe su konŋo, a na kayiti ke fayi. E Haruna, simme ku menante la moxo kalla danga. A ga na ɲi golle deberini, a na kayiti ke fayi. Haruna, simme ku menante le siga Alla jomme nga moxo ko. A ga na ɲi yigande yigana, Haruna, simme ante la moxo ko Alla danga xumbene nga sikka Alla jomme nga. A ga na ɲi sefene sere kamma, Haruna, simme xunbene Alla nan korosini an telle siga jommen ŋa. A to a ni ke ba, ke a safante na ken kayiti a fofos. An te ke safana na ran tel fo. An na safa, mama, simme xunbene an telle siga Alla jomme an ga moxo ko. An ga na ɲi nabure lono kille be, ma, simme an telle siga Alla jomme an ga moxo ko. An ga na ɲi audio sankini, ma, simme an telle siga Alla jomme an ga moxo ko. An ga na ɲi vidéo publier ne, mpaba, simme an telle siga Alla jomme an ga moxo ko. An ga na ɲi xalisi bagandini, mpaba, simme an telle siga Alla jomme an ga moxo ko. An ga na ɲi wanni xalle i gana, mpaba, simme an telle siga Alla jomme an ga moxo ko. Sufyani de ke a safa kayitin kamma, a na wu, subhanallah, ke tuwana xore, ke Allan kannana, ke tuwana ngumbo, me ke kayiti a na maxa wuro kiye, a ga na ɲi fo su deberini, simme an telle siga Alla jomme. Fatmata Tunkara, simme an telle siga Alla jomme an ga moxo ko. Wa hakada, a sine kundu yayi. O de Alla ɲago, o ga na sikka Alla jomme, Alla ga na sikken nondi. Wala ke a ɲo maxa, muraqabatullah. Alla komo suru samantonde ke Alla mbatte a wutu, na Alla simma, an ga na ɲi fofo su deberini. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Alla yengente ɲana xa kamma xa ga la hala su. Xa kono Alla yi, xa sefon ŋa. Xa kono Alla yi, xa ŋanniyun ŋa. Xa kono Alla yi, xa maxa kono soron ŋa. Xa yagu Alla yi, xa maxa daga di soron linŋun ŋa. Maxa dunene do jamayi, an ga ɲaxe lono Alla. Maxa duwuti de toxo, an ga ɲaxe lono do Alla. Maxa kawa duwa, nanti nkenke, an ga ɲaxe lono Alla yi. N ga digan legere be konŋo, mani, mpabani, xa ga na ɲi fo su deberini, xa simme Alla korosinden ŋa xunbene. Hada wa billahi ta'ala tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.